Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Revi Irmadiansari, NIM 202206001089, kelas A D4 Kebidanan, Universitas Kediri. Di sini saya akan melakukan akupresur untuk meredakan batuk pada anak. Tekan pada ujung jari telunjuk. Lakukan 4-5 detik. Yang kedua, pada pergelangan tangan. Lakukan 4-5 detik. Lakukan pada punggung tangan. Lakukan pijatan yang sama di tangan lainnya.